Longpangbong Dilip Teron ahem kachobipon Sermili Teronpi aphan jangthu keso pen akeng dungset. Phelangpi Teron arong ariso ejang atum pen chepatirpiponsi rong kapangthir lapen kapathu asai kedengpon. Phelangpi Teron arong ariso ejang atum pen chepatirpiponsi rong kapangthir lapen kapathu asai kedengpon. Lasonsi Arkoi achiklo niphai hini adap porphai throksi pen pangchengponsi Nijang Karbi Anglong kaparlo lakha throksi Kopili constituency arlo Phelangpi Teron arong Rongker apharman riso ejang pen kapangthir asai kedengpon. Labangso kapangthir along Phelangpi Teron arong lapen Ronghang arong riso ejang atum non kevangji Arkoi niphai pho arni Rongker karkliji aphan rong rup kapangthir asai kedengpon. Sonsi aningkanvang ason thakthaksi pining aningkan lethot ta riso ejang atum patirpiponsi rong rup kapangthirpon. Labangso kapangthirpon lake phusar phisar ahut pen rong isi me isi sanda boro chirung pen longri longpat me-et nangji pu aphansi rong rup isi kebi kethe mephun nangji aphansi Rongker karklipon. Labangso aphi Rongker apharman pen khela pusitame riso ejang atum pen biponji pusi pherangke athengno lamthe ningjepon. Kheroni pen nangkelo abirta Brinson Hanse report, NEP News. Ningkan isi pen, don pharo don suri kedo. Mane, ok apran aphan pu ningkan isi pen longri anam phi the, phi the. Keso anam phi anam, liya ko anam, liya ko anam, mai maro anam aphan. Ningkan isi pen nelitum, don suri, don pharo rengdok rengni dolai aphansi chardom ji, amatsi Arkoi tarik pho arni aphansi. Pining pen ningkan hini lo, amat pining an abangke riso ejang atum lo. Neli ahin Teron gaonbura pen ta alanglitum aphan choro pa suri suri tangpi Teron arong. Pini niphai hini along dak mai kang khela pang kangpu pulo lapen isi ilitum Pirda Rongker nanglelo, pini tarik niphai tarik pho arni ilitum ta kaki chephe jo do, lasi laso aphrang itum isi ining karong pen rong aje lo ba isi khela dhula mane itum kapathuji aphansi pini mai kangpu ponpo, lasi alangli gaonbura masi alangli mai kangpu ponpo. Lasi pan sose ilitum risum akorja, risomar akorjang atum aphan, risomar atum aphan chuning, lasi lang un an abangke ali racham pi the pon ilitum suri suri. Longpangbong Dilip Teron ahem kachobipon Sermili Teronpi aphan jangthu keso pen akeng dungset. Dilip Teron ahem menthu karnu ajangthu kesopik pen ajok Sermili Teronpi aphan akeng along jangthu kerung ketong amat chorset. Amek ahir dopik anta api apo aphan thang abirta pipesi chiklo ingjon kepleng podokdok ansi api apo atum birta kachelong. Bonta api apo atum pen kethanpon ateng ke Sermili Teronpi aphan Dilip Teron abang school nangpidun pipo pu pen ajok Sermili Teronpi aphan biponlo. Penang an ningkan kethom kechok anke Sermili Teronpi abang class 1 charlibomlo. Sermili Teronpi abang ahem pen akaprek aphan jangthu nangdungset pu kachethan apot ta Sermili Teronpi aphan ketheng kechok puta api apo atum pen mate kephovek Sermili Teronpi pen nangchethanpon. Sermili Teronpi apo amen Arjun Teron, apei amen Kache Terangpi. Arong lake Sar Ucha Amreng asor, tangte Sermili asarpi alamthe arju sinang. Un an chiru dikang lo, ma hem sor hani pu dikang pulo neli. Ahok lo, bang bi belo pulo pon, mane usui chipon-ikdetpo, wala kakleng sir hai vang mat pudunlo. Ma usui neli chipon-ikdetpo, ma alangli nangpudunlo ai. Lapu heno bomun he, kopi hai, aja sita pini damdedet non, ma munu ve chingvai chingsai thu na. Neli ta vang-ikpo pulo ma. Ai neli e, batai kep le neli vang sita la-an henlo bang nangpinchong-i, batai ingkoi le neli vang sita lapu an henlo bang nangpinchong-i. Ma neli oso chipon-ikdetpo pulo, ma neli bang oso chivandetlo. Impare kipu dikang mo ne ta alangli ta Sar Ucha vangbom alang apot. Amat mo hadak chingki chethan longpo pusi neli pu tekanglo he. Anke la-an ta, pen alangli abang ko hadak neli ik man phone nangkuri thulo. Ai ong sar nangli ingjir nai pu tekang e, sar cha vang tha nangli ta. Mo arnisi arni ya, sar cha vang ve pin un eng phong bang nangli sar cha vang. Lale chelang pusi nangli ingjir nai pu tekang pusi netum aphan nai pu tang. Ma netum abang kosonsi nangkidunde pin nangchethandunde pin pen le kipu longpo ma, pajat lo jo. Ma lasi alangli ning sodung. La-an pen ta ning sodung lang pulote netum hem vang lang pulote mo jat pen seta nanglitum asong pen ta ko nangsai pidun thuno pajat lo nelitum abang e. Apon nalo. Te la, ai tum te laso so abang hala chepulok pen ke katerek thu non kebi ko komat hem abang lo. Non Rongphar hem si tekang. Rongphar hem. Rongphar hem si bi tekang amat ne kai arjon pule netum si chak kang ali. Puthe la non pining exam he, non exam arnisi dam ahut abang e nithom dolang pulo, non nithom exam juda si nangthondunlo. Pen la non ko exam final pidu ahut ta laso ada Rongphar hem si thondampo. La non exam ingsek abang e. Mo la exam final juda si terek seta netum terekpo. Madak Rongpangbong sa adim mesen. Rongpangbong arleng paling li anuttin kaheno per li mati. Ma bang Rongpangbong sa adim mesen dolang pulote school pen terek re lang pulo. Amat jongsi alangli Rongpangbong along ta nangchak king abang avelo pulote chevandet pu he, netum ta netum aso lo mati. Chevandetpo along prek terek unpo. Hapta rui an aholom si la pini lang keso kedung ik ni. Non na pini pen an abang hapta rui phli dopo. Nelitum khobor chelongdet pen hapta rui thom apor netum khobor chelonglo. Pen netum damdet pen non ni rui lo ho. Ma rui phli dopo. Arni bute neli angthan un thekthelo. Arni abang kepho arni ke. Nangli men abang ke? Ha? Nangli men abang? Neli men? Neli men ke Kache Terangpi pu. ID along e Kache Terangpi pu, dak rong along nangpasuli abang e Kache Terangpi pu he. Seta Kache Terangpi pulo neli men abang e. Hala WhatsApp. Seta selo ampare. Te pulo. Parke? Nang parem damphirlo, mang parem dam de ma? Parem damphirlo. Parem damphirlo. Parke aphi de pilo nai pu e? Aphi de pilo na. Kodak hi pi rum long le dam. Ama hai mek paklang thapare re pu. Hai sina tam. Aphi de bang pilo nang adam mek paklang thapare re pusi nangphi na tamlo ma? Te komatlo la nangpu ke? Sarpi bang. Sarpi bang. Te la Dilip Teron te nangphan pilo nangpu ke? Nangpi sar hai bang pulo nangpu ya? Nangpi atum vanglo te hem chedun non pusi nangpu. Nangpi atum vanglo pon te hem chedun non pusi nangpu. Nangpi sar hai bang he. Lapu-an nan ma. Te nang reng aso se bo? Reng aso. Nang reng aso. Malo nang atheng ke? Ma bang te nang atheng e? Kurjang ma. Kurjang bang. Pi pulote nangni nang atheng i e? Kami. Hala nangpi sar man chepaklang det po. Hala nangpi sar han chepaklang damlo ma nang atheng bot bot lo. Te nang atheng e, konatlo nang atheng ke? Neli chunang bong si dam pare. Neli chunang beng pare. Nang chunang bong si dam nang nu ta nang haveng pare. Nang nika bang lo bola ke. Nang chalo. Te la lang keso kedung. Ta mek abang ke thi-o lo bo. Oh, nang mek abang. Along chot ma, mate nang bang arjon anta lang keso nang ro lo. Kali, nang keng an chot. Nang keng an chot. Abang ke baru de la, keng an chot. Hala mek ta paklang nai pulote paklang de. Ta ajar suve lang pusi netum aphan nai than mati, amek ji suve lang le si nai than. Non ke methu an lo le. Non ke methu an lo. Lang keso lasi lo thang pu. Aduvai thang adaro. Chenam mane pu lang keso kedung vek. Alangli Dilip Teron hem kebidun. Ini ngon duk duk nangkok alamthe lapu helo. Alangli nangkechak ateng pute neli so aphan alangli nangkechak alamthe chethan nangkokpo. Di palunga. Seta neli sopi aphan nangkechak alamthe lapu helo. Ne langponpo, ne luponpo, nang so pu an aduk kedo la an alak kepho. Apot ne monit pimanponpo pu alang. Rongpangbong Dilip Teron abang neli hem vanglo, nangchak nangchaklo. Seta alang nangkechak amatsi ju mesen jibon, mesen me jibon pusi neli sopi aphan chubidunkoklo. Rongpangbong Dilip Teron hem, alangli helo nangkechak abang pu. To la-an ipute pulo, ningkan isi hini angbong anke thang khobor ta avedetlo, seta puthot aningkan abangke aro netum aphan thang khobor birta nangpepen oso lang aso chor dolo, la-an thu.